Муркашсемпе Сӗнтӗрвӑррисемсӗр пуҫне республикӑри 19 районта акана тухнӑ. Яланхиллех республикӑн кӑнтӑр районӗсенче ӗҫсем маларах пуҫланнӑ. Елчӗкре 25, Вӑрнарпа Патӑрьел районӗсенче 18 хуҫалӑх техники хирте паян. Талӑкне 4000 ытла гектар акӑнать. Ҫуракие министрсемпе тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура тишкерчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра 320 000 гектар ҫинче ӗҫсем иртмелле. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ, 98 проценчӗ пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Удобренисем кирлин ҫуррине илсе килнӗ. Тӑвай тата Улатӑр районӗсенче ку хисеп уйрӑмах пӗчӗк. Ҫӗмӗрлесем вара малтан палӑртнинчен 65% ытларах кӳрсе килнӗ. 96 000 гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑ пулнӑ. Ҫӗрте нӳр кирлинчен те ытларах. Кӗрхисен ҫуррине апатлантарнӑ, пӗрре виҫҫӗмӗш пайне сӳреленӗ. Ҫанталӑк уяр тӑрсан мӗнпур ӗҫе 15-20 кунра вӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма хыснаран 2 миллиард та 300 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнине каларӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 10% ытларах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе яваплӑха туйса ӗҫлекен ҫӗр ӗҫченӗсене республикӑри гаранти фончӗ те пулӑшу парӗ. Михаил Игнатьев укҫа-тенке ҫӗр ӗҫченӗсем патне вӑхӑтра ҫитермеллине каларӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлесси, кӗркунне тухӑҫа туллин пуҫтарса кӗртесси, терӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем вӑрмансемпе парксене канма ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров каланӑ тӑрӑх, республикӑра юлашки виҫӗ кунта 90 пушар тухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсене сыхӑ та асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата тивӗҫлӗ канӑва тухнисем шалупа пенсие Мир банк тытӑмӗ урлӑ илӗҫ. Кун ҫинчен калакан саккуна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин алӑ пуснӑ. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫынсемшӗн ку тӳлевсӗр пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Надежда Яковлева, Родион Архипов, Андрей Спиридонов.